Ngalih babinian ni wahini. Hanyar sahari puasa, baju hanyar manayang jar. Hanyar sahari. Ya, tapi suami yang saleh belum lagi masuk bulan puasa sudah memberikan kegembiraan lawan bininya. Nah, yang amas 50 gram. Ngaran ja kisah wae. Kisah ulun ni jangan dibahas karena bendanya kadada masalahnya. Bujur kalo, apa kita mi, oh, mau banyaknya jar. Urang aturannya mambarii bini tu jangan parak hari raya. Sahari Ramadan tukarakan baju hanyar dulu. Nah, yang baju pian. Kaitu jua lawan kuitan kita. Ulun padahakan di majelis taklim. Ujar ulun lawan yang anak-anak ni nah masih hidup mama abah lagi, tukarakan tapih abah tu yang larang. Tukarakan baju koko yang larang, tukarakan kupiah yang larang abah. Mama kaitu jua, tukarakan mukena sidin, tukarakan baju dastar sidin supaya sidin tulak ka masjid, ka langgar tarawih tu baju hanyar sidin. Coba lihat, saking mama abah tu sayang dengan barian anak, kada dipakai sidin, parak harinya mamakai. Dan yang anak harus baucap, "Bah, mak, pakai pian tarawih." Hari raya kena bah ai mai ulun julungi baasa pian. An takuna auladuhu abraran. Ciri orang yang bahagia yang kedua adalah anak yang bakti lawan orang tuanya. Ulun padahakan lawan kakanakan di pesantren dalam beberapa minggu ini, ulun padahakan di pengajian tarus, oi jar kakanakan jar ulun. Ikam 11 bulan, 10 bulan di pondok pesantren, bah kirimi duit, bah kirimi baju, bah kirimi sandal, bah kirimi kupiah macam-macam, bulik ka rumah, khidmat lawan kuitan. Layani mama abah di rumah. Apabila ganii, babinian ganii manyiapakan makanan. Lalakian ganii basasapu rumah. Magutul binian guru ai jar basasapu rumah itu jar. Oh kada. Wali ahlihi dza khidmatin mutawadhi'an lillahi fi daril fana'i zahida. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di rumah gawian sidin mambibini, sandal rabit jahit sorang, baju rabit jahit sorang, basasapu rumah nah, mambarasihi. Ujar ulun lawan kakanakan di pondok pesantren, 11 bulan ikam jadi raja, bulik ka rumah, rajaakan mama abah ikam itu di rumah. Rajaakan sidin di rumah. An takuna auladuhu abraran. Kadada jar ulun kakanakan ai yang saat ini mama abah manuntut lawan ikam, nak barii pang abah kupiah, barii pang abah duit, kada. Tapi akhlak yang baik bulik ka rumah, itulah yang diharapkan oleh orang tua. Dan kita yang saat ini sudah bagawi, bausaha, baisi duit, macam-macam, ada baisi mama abah masih, masuk Ramadan, julungi sidin persiapan. Bah, mak, pian jangan lagi bausaha, pian baamal ibadah ya. Siapakan gula sidin, siapakan yang namanya minyak sidin, siapakan baras sidin barataan. Ayo kita seberataan, Pak ai, Bu ai, bepikir saat ini kita kaya apa caranya. Ramadan yang dihadapi ini anggap Ramadan terakhir lawan kita seberataan. Ayo seberataan, himungi mama abah di bulan puasa ini, an takuna auladuhu abraran. Pak, Bu, seberataan pasti handak Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan, kita hormati para habaib, para dzurriyyat baginda Rasul, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, tinggal menghitung malam lagi kita memasuki daripada bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan kita seberataan panjang umur, diberikan kesehatan dan diberikan taufik hidayah sehingga beramal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, kita sebagai orang yang beriman, sebagai orang yang menuntut ilmu agama, kita Sayugianyalah bagi seseorang yang memang kita dinamakan talibul ilm. Kita malam ini berada di majelis yang mana di sini diadaakan pengajian-pengajian ilmu agama. Tentunya kita beisi sebuah pangkat di sisi Allah, yaitu talibul ilm, penuntut-penuntut ilmu agama. Memasuki daripada bulan suci Ramadan, bagi orang yang berilmu agama harus berbeda dengan orang yang tidak berilmu agama. Contoh, bagi orang yang kada berilmu, maka, maaf bahasa kasarnya, tahi sapi itu dibuang, tahi ayam itu dibuang karena inya kada tahu. Tapi bagi orang yang mengerti, bagi orang yang tahu, tahi sapi dan tahi ayam itu diambil dijadiakan pupuk. Kaitu jua ibarat orang yang saat ini menghadapi daripada bulan suci Ramadan, maka orang itu akan berbeda dengan yang namanya malam-malam biasa. Di sinilah banyak keluarga kita, banyak kawan-kawan kita yang sangat menginginkan, jaka bahasa Banjarnya, handak banar batamuan Ramadan itu, tapi apalah daya, umur yang sudah kadada. Nah, bagi kita yang saat ini sudah berada di hadapan mata, mulai detik inilah sudah kita atur kehidupan kita. An-nizam asasun najah. Peraturan itu adalah pangkal daripada segala keberhasilan. Santri di pondok pesantren kalau kada diatur amaliyahnya, kalau kada diatur pelajarannya, maka 7 tahun akan sia-sia. Sama hidup di dunia ini, apabila kada diatur, kada kerasaan meninggal dunia, maka menjadi orang yang rugi. Rabbana absarna fasami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Berapa banyak orang yang di dalam neraka yang inya handak minta bulikakan sekejap aja untuk baamal ibadah di dunia. Tapi kenapa kita yang di dunia ini kada mau baamal ibadah lawan Allah? Mari, dari awal pembicaraan ini kita sudah mulai menginginkan berbeda dengan Ramadan tahun yang telah lewat. Jaka bahasanya tuh, tahun semalam kada khatam Al-Quran, tahun ini khatam Al-Quran. Tahun tadi sakali khatam Al-Quran, tahun ini dua kali khatam Al-Quran. Maaf, kalau kita bicara dunia aja dulu, nya kan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Tadi ulun dangar badoa, mudahan pintu rejeki dibuka, amin, jar. Mudahan sugih barataan. Wah, nyaring. Munnya guru ai dua aja doa ni yang paling nyaring lah. Sugih lawan masuk surga. Ada yang hanyar-hanyar tadi, pimpinan pondok pesantren Nurul Jannah meninggal sidin dalam keadaan sembahyang. Jadi kami itu akrab dengan pondok-pondok pesantren di Banjar itu, sidin Guru Sam'ani namanya, ahli Quran, suara harat, kemudian ahli salawat. Sidin apabila mengaji kaya guru tadi mengaji lah, maambil napas, sidin pasti bersalawat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Bersalawat terus. Ahli salawat dan alimnya luar biasa. Meninggal dalam keadaan sembahyang. Wah, netizen nih, masya Allah. Maaf yang tuha-tuha mungkin kada tahu netizen lah. Wah, netizen ini berucap di dalam komentar-komentar itu, ya Allah, itu adalah kematian yang dirindukan. Sembahyang kada, handak dirinduakan. Sembahyang kada, kayapa handak merinduakan mati seperti itu? Disesuaiakan aja kita. Mudahan masuk surga, amin, jar. Puasa kada. Mun tarawih itu kita kurang labih aja. Yang 8 ada, silakan. Yang 20 ada, silakan. Kada usah behual, yang penting sembahyang. Ngini di pasar bahual 8.20, 8.20, intinya kada tarawih sakalinya badudua. Berarti guru tu pian mendukung yang dalapan lah? Oh kada, kan dalapan ada dalilnya, 20 ada dalilnya. Cuman pertanyaannya adalah, kita Ramadan ini paling lawas 30 malam tarawih nih. Bujur kah? Mun pian tu Syawal kena ada muadzin di langgar, "As-salata jami'ah," pukuli urang. Jelas sudah pukuli urang. Nah, mau delapan silakan, mau 20 silakan, tapi intinya kenapa kada kita behimat di bulan puasa ini? Kita nih guru jar hari Rabu kah, hari Kamis kah? Kamis pasti. Kaya itu aja, simpel banar jawabannya. Ada yang batakun, pabila guru jar awal anu jar kita puasaan? 1 Ramadan. Itu ja, 1 Ramadan puasaan kita. Rabu kah, Kamis kah? Rabu hadangi dulu, apabila pina hilal pina kada kalihatan, sudah, Kamis. Bolehlah Sabtu guru jar? Boleh. Nya guru ai wahini macam-macam. Puasa umpat yang tadudi, hari raya umpat tadahulu. Jadi urang bahari itu puasa tu dua aja, mun kada 29, 30, itu aja puasa. Ini kada, 25 aja. Nah, lalu bagimit, mudahan panjang umur barataan lah. Mulai wahini beniat sudah, apa yang digawi di bulan puasa ni apa? Jar orang tu, Pak ai, dalam bahasa anu itu, kita planning dulu seperti ini, kita schedulekan seperti, oh, aku akhir ini tahun semalam tarawih pina kada tarawih nah, tahun ini rutinakan tarawihnya. Urang tarawih tu mun kada delapan, 20, ngini kada, 15 ja. Bakamih. Maka apabila sakali ja bakamih, malam isuk bakamih pulang tak. Nah, jadi ya ulun minta rela pang sebelumnya lah. Ulun diundang kah kada kah, kada papa jua ke sini. Ya ulun, kita langgar, kita masjid, kada usah pina betampur banar. Kita kada usah besesambatan. Bepintar-pintar, bahasa Banjarnya tu, bepintar-pintar panitia masjid, panitia langgar menarik jamaah itu supaya masuk seperti apa. Itu aja masalahnya. Kada usah besesambatan. Pondok pesantren kada usah besesambatan. Kada usah behihirian. Sama kaitu jua masjid, kaitu jua langgar. Ikam ni jar di higa langgar rumah ka masigit sana, jauhnya. Nah, itu kada kawa, Pak ai, Bu ai, karena isi hati mereka yang handak seperti itu. Ulun wahini jadi pimpinan pondok pesantren. Ulun ni kan anum urangnya. 17 tahun aja hanyar. Jadi kadang-kadang, Pak ai, gawian ulun di pondok itu pasti ada pro kontra jua. Dengan guru-guru yang tuha tu pasti ada. Ini beramian tarus jar. Jar ulun, beda dengan pian bahari sekolah. Pian bahari sekolah, pian yang handak sekolah. Kakanakan wahini handak sekolah dipaksa kuitannya. Ulun sebagai pimpinan pondok, kayapa caranya supaya inya betah di pesantren dulu. 3 bulan pertama jangan tapi banyak hafalan dulu. Jangan dibebani inya pikiran, aduh, pina mauk, jangan. Wahini alhamdulillah, pesantren kami itu ada tiga cabang saat ini. Ada di Gambut, ada di Sungai Andai, ada di Bati-Bati. Muridnya kada banyak pang, sekitar 1800-an aja. Bagimitan, bagimitan tahun ini kurang lebih 400 orang yang akan masuk. Nah, jadi kadang ada kawan, "Kenapa ikam bisa kaya itu ja? Kenapa di pondok aku kada kaya ini?" Jar ulun, aku ni yang ngaran anu umpat katuju baramian ni nah. Ulun ni kan katuju baramian orangnya. Pernah di pondok tu kam handak benyanyi apa, silakan, wajib benyanyi. Kada boleh kada benyanyi, benyanyi. Lagu Inggris boleh, lagu Inggris boleh. Korea boleh, Korea boleh jar ulun. Dangdut pang silakan boleh, kada apa-apa. Pak, Karena orang yang masuk pondok pesantren ini kada hanya orang yang bisa belajar agama, Pak ai, tapi mereka handak belajar ilmu agama. Nah, kaitu jua kita nih nah. Ini Ramadan kada usah besesambatan mau langgar kah, mau masjidnya kah. Nah, sekarang kayak ini almarhum Abah jar Pak Haji tadi pernah ke sini tahun 96 atau 97 imbah hari raya. Bahari bekendaraan diambili di Bitin situ. Itu kan bahari. Ulun bemobil wahini. Nah, itu kan ada perbedaan. Itu ada perbedaan, Pak, sudah. Bahari pian 10 meter, 100 meter, setengah pal, bejalan ja ke masjid, ke langgar tuh tarawihan. Nah, mahadang tarawih nah. Kamat hanyar mamatii. Mun hakun mencari ada manusianya itu. Sayang sabilah jar. Diandak di higa lawang masjid. Imbah keluar ada ya masih. Siapa yang hakun maisap tuh ruku jati ngitu? Oh, isapnya orang. Coba ayo kita berpikir, kita nih kayak apa caranya menarik masyarakat nih supaya mau hadir ke masjid, ke langgar, memakmurakan masjid kita, memakmurakan yang namanya langgar, tempat-tempat ibadah kita. Pak, maaf beribu maaf, pian yang tuha-tuha saat ini nah, pian masih ingat kayak apa bahari di kampung-kampung pian yang malam Jumat, "Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, qayyiman liyunzira ba'san syadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minin." Seperti itu rami. Fahtazzal arsyu taraban wastibsyara, wazdadal kursiyyu haibatan wa waqara, wamtala'atis samawatu anwara. Terus, maaf, apabila anak-anak kita kada beisi ilmu agama, semakin malam Jumat, semakin malam Senin, langgar masjid itu akan berkurang, berkurang, berkurang. Ayo seberataan. Ini menjadi PR-PR kita seberataan. Coba lihat sedikit manakib almarhum Guru Sekumpul. Mujahadahnya sidin tuh nah yang perlu kita luar biasa. Pak, Bu, 4,5, 4,9 juta, 4,9 juta yang hadir. Itu kan dilihat dari handphone aja. Berapa banyak kai nini yang kada behandphone? Kalau kita hendak kali dua aja, Pak, anggaplah 10 juta manusia itu. Yang orangnya yang dihaul ini seperti apa? Ini yang harus kita beritahukan lawan anak cucu kita. Mujahadah sidin tuh nah. Waktu kada beduit, waktu kada beisi apa-apa, disuruh memilih oleh nini. Ikam handak sekolah kah, handak begawi kah? Karena di saat hidup sidin baampat beranak itu nah, nasi bungkus dibagi baampat. Dibagi baampat, ya kah? Sidin, abah mama sidin lawan Nini Rahmah seikung. Tadi pas siang tadi ba-video call ulun lawan Nini Rahmah, ading sidin yang babinian tuh, pas berabah. Anu, sehat ja kah? Sehat, alhamdulillah Nini, jar ulun, doakan kami, doakan Nini mudahan sehat, doakan Nini mudahan husnul khotimah. Nggih, jar ulun, doakan kami jua, ulun ka Amuntai malam ini, jar ulun. Nasi bungkus tu nah dibagi baampat. Ayo. Kemudian pulang baisi baju salambar, tapi salambar. Kawa berhasil yang abah mama mendidik, yang anak hakun dididik. Ini yang sangat luar biasa, Pak, Ibu ai. Miris kita melihat kakanakan wahini. Maaf beribu maaf. Ulun almarhum abah tu keras bahari. Sangat keras mendidik ulun. Ulun sekolah di Lawang tu handak ampih bahari. Apa tahu tempe, tahu tempe, tahu tempe, jar ulun kaini bae bulik muha kaya tempe ulun. Ulun ampih jar ulun. Hakun jua dibunguli abah ulun, ulun ni jua. Ai kena abah maambili 2 hari lagi, jar. Ayo. 2 hari ulun hadangi, kada maambil, telepon jua pulang, hadangi seminggu lagi. Oh iya, hadangi pulang seminggu, hadangi bulan kena abah ambili. Dibunguli abah aku ni berarti ni. Julun sampai sebulan sudah, Bah ai, arinya. Napa kada maambili? Sebuting sebelum menutup telepon, ikam handak bulik jadi apa? Tutup telepon tu langsung. Ikam handak bulik jadi apa? Langsung tutup telepon tu. Ranai ulun, sarik pang kuitan ulun ni julun berarti. Ikam handak bulik jadi apa, jar sidin. Karena almarhum abah itu apabila mailangi ulun, setiap bulan mailangi abah ulun tu. Mati jar almarhum Habib Ali, yang paling rancak, Bakri ai, mailangi anak ikam sorangan aja. Sebulan sakali mailangi anak abah tu. Pagi datang bersilaturahmi Habib Ali, bulik kamarian pulang pakai pesawat pulang. Doa almarhum abah tu kada banyak kada, Habib, doakan anak ulun mudahan jadi manusia, Habib ai. Oh, binatang ulun nih julun nih kan. Pokoknya setiap abah tu datang melawan Habib Ali, Bib, doakan anak ulun mudahan jadi manusia aja, Bib ai. Ulun tu kada sadar saat itu. Wahini sadar ulun, bujur. Wahini berapa banyak orang yang jadi manusia tapi akhlaknya kada jadi manusia. Lawan kuitan wani, membunuh lawan kuitan. Maaf beribu maaf. Kita harus mendidik anak-anak kita saat ini, Pak. Harus beisi ghirah, cemburu lawan anak tu kita. Maaf, bahari pemainan tu jelas dudukan baistilah. Wahini kakanakan main handphone aja inya. Pak, Bu, maaf beribu maaf, tampulu betamuan lawan pian. Kalau kita beisi anak, anak itu kada cukup tarus lawan duit, dua, Pak ai, masalahnya. Pagi minta duit inya lawan abah, tanghari minta duit lawan mama, sore minta duit lawan kai, malam minta duit lawan nini pulang. Model kada cukup lawan duit. Dua, satu, sabu-sabu, dua, judi online. Main slot kakanakan wahini. Bujur. Ada guru di kelas memberi duit lawan inya 50.000, ditimbaknya slot. Haro menang. 50.000 janya main slot tu, dapat 5 juta. Dibarinya guru sajuta, tukarakannya buah, tukarakannya nasi, iwak macam-macam, bahiraan guru. Maka baucap pulang, "Alhamdulillah guru jar, barakat pian jar." Han? Ayo. Kakanakan ni, Pak, lihati janya, nah, apabila judi online selesai dah manusia wahini. Hei kakanakan yang anum-anum, kita ni anum tahulah. Ayo, kadada sejarahnya orang main judi tu sugih. Kadada, baik bausaha. Baik bausaha aja. Itu pang usaha kami guru ai jar. Nah, itu salah pulang ngarannya. Mujahadahnya ni nah yang perlu kita turuti, Pak, Ibu ai. Waktu sidin sekolah, nya sidin tu bahanu begawi lawan sekolah. Begawi tu menggosok intan bahari. Menggosok intan, tali tu nah, mudah kaya tali gatah tu. Pagat tali gatah, tahantam sini belakang ni nah. Jadi jar yang nini, ikam handak sekolah kah, handak begawi kah? Nya kada kawa digabung dua ni. Sekolah kah, begawi kah? Ulun sekolah aja ni ai. Namun sekolah lah, hakuni seperti ini nasib kita. Mun ikam memilih sekolah, sudah tahu kaya apa kita saat ini kalo? Nggih. Hakuni kaya ini? Nggih, siap. Iya salambar baju tu. Ya salambar tapih tu. Apabila istirahat, kawan ka kantin, minum teh, wadai, bulik sidin ka rumah, minum banyu panas ja, bulik pulang ka sekolahan. Kehidupan kada kaya urang pang. Tapi kawa mendidik seorang anak pinandu lawan Allah, pinandu lawan Nabi Muhammad. Ulun padahakan lawan kakanakan-kakanakan di pesantren tu, ikam ni raja banar jar ulun. Kaluar tangah hari musala nasi panas. Iwak banyak. Di wadah kami kada boleh lagi, kada boleh lagi iwak karing jar ulun. Ayam, hintalu, iwak. Kada boleh iwak karing. Tu zaman bahari iwak Turki namanya. Julun bulikakan ke Turki aja sudah iwaknya. Jangan lagi dibawa ke sini. Kakanakan di pondok ulun tu, Pak, makan tiga kali sehari. Baju ditapasakan 20 kilo sebulan. Dipikirakan, ikam ni sawat kada alim jua, rugi pintar ai julun. Ayo pikirakan kita sabarataan. Seperti apa kehidupan kita saat ini? Pak, Bu, maaf beribu maaf. Kita ni harus berubah, Pak ai, Bu ai. Harus mindset kehidupan kita ni harus dirubah. Pak, Bu, maaf beribu maaf lah. Saat ini pian yang tuha-tuha hafal Yasin, hafal Waqiah, hafal Tabarak. Itu kenapa? Didikan mama abah kita bahari. Wa ayatul lahumul lailu naslakhu minhun nahara fa idza hum muzlimun. Wasyamsu tajri li mustaqarrin laha dzalika taqdirul azizil alim. Wal qamara qaddarnahu mana, terus hafal. Idza waqa'atil waqi'atu laisa li waq'atiha kadzibah. Ya kah? Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kita saat ini hafal, Pak, Bu. Ini adalah berkat didikan mama abah kita. Mama abah kita berhasil mendidik kita hafal Yasin, hafal Waqiah, hafal Tabarak, hafal tahlil dan doa macam-macam. Itu adalah didikan mama abah kita bahari. Pertanyaannya adalah, apabila kita beisi anak kada bisa dan kada hafal Yasin, Waqiah, Tabarak, berarti berhasil mama abah kita mendidik lawan kita ketimbang kita mendidik anak-anak kita. Di situ kekurangan kita sudah. Mama abah kita mendidik kita saat itu luar biasa. Hafal Yasin, hafal Waqiah, hafal Tabarak. Saat ini anak kita kada hafal, berarti apa? Kita kada berhasil mendidik anak-anak kita. Ya, ulun padahkan lawan abah mama seberataan, waktu andak di pesantren itu nah. Ujar ulun, niat pian ni napa, Bu? Niat pian memasukkan anak ke pondok pesantren ini apa niatnya? Tajdidun niyah dulu, perbaharui niat dulu. Ini kadang-kadang, Pak, Ibu ai, kenapa anak ke pesantren? Anu kam jar, di rumah bejalanan tarus. Ada jua pulang, kenapa jurang cil pian masukkan anak ke pesantren? Iya am jar, mauk banar kam di rumah, HP ya tarus, mauk aku. Diantar ke pesantren, gurunya mauk pulang. Aduh. Jadi kada ada beberapa, 3 tahun yang telah lewat. 3 tahun yang telah lewat itu pas handak masuk tes. Masuk tes sekolah itu ada ulun mentes saat itu jua, pas turun dari mobil tu, guru ai, kakanakannya ni nah jar, ulun minta rela berdiri sumat lah. Nah jar, inya keluar dari mobil tu nah handak masuk ke musala tes tu nah jar. Ulun melihat, aduh, nih, kada kuat manusia nih. Jar yang mama, ayo nak, lajui nak. Tapi maaf, itu tantangan bagi ulun, Pak ai. Tantangan bagi ulun. Artinya apa? Membetahkan inya seperti apa. Akhirnya sampai kelas 2 sanawiyah saat ini masih bertahan sekolah lagi. Ini yang luar biasa. Ulun, Pak, Ibu ai, membatasi kakanakan 3 bulan aja. Apabila 3 bulannya betah di pesantren, selawasannya betah, insya Allah. Tapi selama 3 bulan ini gelisah, mama abahnya kada karuan jua, timbul maambili. Yang lucu lagi ini ada, mama abahnya tenang aja, kainya yang kada terpisah. Aduh, julun kai, kai. Ulun ni guru aja kada kawa, ingan abah ulun pang minta ambili anak ulun kaya apa. Aduh, julun selamat sudah, sudah bawa bulik julun dah. Kada kawa dinasihati lagi, anaknya handak sekolah masih. Nah, ini kan berbalik, Pak ai. Ayo seberataan kita berpikir saat ini. Nah, jadi wahini kan banyak nih yang anum-anum, yang lulusan Darussalam, lulusan Pamangkih, lulusan Barabai, lulusan Kandangan, mana-mana banyak di sini. Berilah kesempatan kepada yang anum-anum untuk memimpin inya sembahyang tarawih, kemudian membaca salawat. Yang tuha-tuha tinggal nah, Allahumma ja'alna bil imani kamilin wa li faraidika muaddin wa ala salawati muhafidin wa liz zakati fa'ilin wa lima indaka talibin wa li afwika rajin wa bil huda mutamassikin wa anil lagwi mu'ridin, fid dunya zahidin wa fil akhirati raghibin wa bil qada'i radin. Itu tugas saat ini. Pak, Bu, maaf beribu maaf. Kita tarik anak-anak muda, kita tarik orang-orang yang mau hadir di majelis kita untuk sembahyang taraweh. Jangan sampai ada 1 sampai 6 pertama hibak masigit, hibak langgar, imbah berikutnya prai. Tinggal tiga saf, dua saf. Ada apa ini? Nah, jadi ulun kada menyambat siapa-siapa lah, dan ulun kada tahu siapa-siapa jua di sini. Artinya langgar masjid. Jangan basasambatan, ikam ni jar rumah di higa masjid, kenapa di langgar sana? Sana capat. Nah, ini nih, ini nih, ini nih. Mati ya kakanakan nih, Pak, harus kita pintari sedikit. Aturannya ulun kada bulik esok, handak bemalam, handak ziarah ke kubur bintuha, kubur bintuha ulun di kubah Guru Halid situ bintuha ulun. Nah, jadi handak bulik esok sore aja dulu nih, sakalinya jar ading ulun jangan bulik esok ai, pian harus bulik malam ini, jar ading ulun lalakian nih. Kenapa jar ulun? Esok terakhir kita belajar di pondok pesantren, pian sebagai pimpinan harus hadir esok. Oh ilah jar ulun, ai siap sudah, kada apa-apa. Karena esok inya handak bulikan. Selasa, jar ulun caka Selasa pang bulikan. Ma guru jar, kena tarawihan malam Rabu guru ai jar. Kenapa ulun jadi ulun pikirakan, Pak, mepet banar Ramadan hanyar bulik. Kenapa? Karena ulun beberapa tahun dibunguli kakanakan tarus. Jar ulun 6 Syawal lah, 7 Syawal bulik ke pondok, tatap 10 Syawalnya bulik. Bah, jar ulun haus kam kupintari jua. Tahun ni bulik kada boleh, H-2 hanyar bulikan. Hanyar bulikan. Nah, kaina 10 Syawal kubari longgar, 10 Syawal hanyar bulik ke pondok. Artinya apa? Kita lihat sikon kakanakan ini seperti apa inya handak. Nah, cuman kita lihat, kita tarik, Pak, Bu, ayo makmurakan langgar kita, makmurakan masjid-masjid kita. Kakanakan ini, Pak, ya handak ringkas, capat. Mana ada tuluz zaman? Hah? Mana ada wahini lawan sekolah yang lawas? Mana ada? Kadada lagi wahini sekolah. Akhi, lan tanalul ilma illa bisittatin, saunbika an majmu'iha bibayanin, zakain wa hirsin wa istibarin wa tuli zamanin wa irsyadi ustadzin wa tuli zaman. Tul zaman ni mana lagi wahini? Dada lagi nya. Saking handak ringkasnya kakanakan wahini, Pak ai, 2 bulan ja kawin, beranak sudah. Tu saking ringkasnya sudah kakanakan wahini, 2 bulan beranak dah inya. Nah, yang jadi imam harus paham jua, dilihat di belakang. Mun banyak yang tuha-tuha, jangan capat. Ini sudah yang tuha-tuha di belakang dibawa gas 100. Bawa minyak angin sama sigitan. Nah, jadi dilihat jua. Oh, dilihat, oh, banyak yang tuha-tuha. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nah, santai aja. Mun yang pina dilihat 80% kakanakan, ah, sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Buh, kakanakan. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar. Siapa imamnya, jar? Salaman, "Mam, malam esok pian di mana?" "Aku di sana." "Ulun umpat pian malam." Nah. Asa tarawih aja. Ayo sabarataan kita berpikir saat ini. Pak, Bu, maaf, beribu maaf. Hidup di dunia, orang berpikir lawan dunia. Matinya kita bisi Ini nah, kita beisi nikmat akal. Akal ini apabila isinya dunia, lahirnya dunia. Apabila isinya akhirat, akhirnya akhirat jua. Apabila dunia, dunia jua. Kenapa jurang memasukkan anak kuliah? Kenapa masukkan pegawai negeri? Kenapa garang? Kada jar, mun inya pegawai negeri kena nyaman, gajinya tetap, pensiunan dapat. Pak, Bu, maaf, kadada yang menjamin orang itu masuk dalam pegawai negeri. Tapi niatnya dunia sudah masalahnya. Ada jua kenapa ke pondok pesantren, kada tuh ai jar. Pokoknya ikam apabila bisa sembahyang, bisa beramal ibadah bujur, sudah tuh ai. Datang aja rezeki kena. Walladzi li ghairik la yasil ilaik, walladzi qusim lak hasilun ladaik. Rajaki itu apabila kita kejar, mun dasar kada dapat, dasar kada dapat. Tapi mun kita kada mengejar, mun dasar ampun kita, alladzi li ghairik la yasil ilaik. Behimat kita becari dunia, jar Tuhan kada, tatap kada dapat, Pak ai. Nya Tuhan ampun urusan masalahnya. Tapi walladzi li ghairik la yasil, walladzi li ghairik la yasil ilaik, walladzi qusim lak hasilun ladaik. Mun dasar itu sagan ampun kita, maka kita dapat. Dapat aja. Jaka kakanakan wahini tu pai bapacaran 6 tahun sudah. Ha, 6 tahun bapacaran aja. Sakalinya batal kawin. Yang mangawini kawan sorang jua pulang. Nah, itu kada kawa diapai. Sakalinya sorang kawin lawan siapa? Kawan sorang kawin lawan di higa rumah. Kanapa gerang? Itulah perjodohan itulah. Itulah sebuah yang namanya alladzi li ghairik la yasil ilaik, jar orang bahari itu napa jar? Anu, asam di gunung, uyah di lautan. Tatamunya di mana? Di cacapan aja. Nah, coba pikirakan pian, asam tuh di gunung, uyah di lautan, tatamu di satu piring, di cacapan. Berapa banyak bahari urang sini nah, urang Halabio kawin urang Samarinda. Urang Halabio kawin lawan urang Kalimantan Tangah. Kena apabila hari raya, hibak mobil sini nih. Ini bubuhan Halabio ini hibak. Dari mana datangan? Dari Banjar, Samarinda, Balikpapan, Kapuas, Palangkaraya. Coba nasibnya tuh nah kada di sini, tapi di sana rezekinya. Ayo kita seberataan, Pak ai, Bu ai, berpikir saat ini kita kaya apa caranya. Ramadan yang dihadapi ini anggap Ramadan terakhir lawan kita seberataan. Mun kabul, matian kita. Bujur kalo, apabila kabul, matian. Tapi mun seandainya mati nih nah lah wahini, tapi husnul khotimah, hakun kah kada kah? Kali mau pina lambat menjawab hakunnya. Hari ini nah lah mati malam ini nih, tapi husnul khotimah, hakun kah kada kah? Ah, ranai lah. Mudah kaya betawar menawar tuh dulu nah jar. Eh, jakanya mun kawa kakaina gin dulu guru jar. Tapi husnul khotimah jua. Pak, jar almarhum guru Sungai Jingah, dunia ni iincaan aja sebenarnya. Iincaan aja. Dahulu waktu kada baduit handak makan durian. Duitnya kadada. Wahini pohon durian 20 hektar beisi. Tapi darah tinggi. Ayo, kawalah jar dokter mun pian, Pak ai, sabiji makan durian tuh nah pian mati. Lawan biji-bijinya pikirakan nama. Han jadi dunia nih, Pak ai, kada kawa jadi himati. Kada kawa. Ayo sabarataan yang anum-anuman, tampulu abah masih hidup, tampulu mama masih hidup, Ramadan ini digembirakan sidin. Yang masih anum-anuman, berikan kesenangan hati mama abah pada bulan suci Ramadan ini. Ayo, himungi sidin bulan suci Ramadan ini. Jangan sampai, dan kita jua berdoa ai mudahan anak ni berbakti sabarataan. Jar Nabi, "Arbaun min sa'adatil mar'i." Ada empat ciri orang yang bahagia itu. Mudahan kita bahagia barataan. Empat. ciri orang bahagia itu. Pertama, antakuna zaujatuhu salihatan. Ciri orang bahagia itu empat. Pertama, istri yang salihah. Babalikannya, suami yang saleh. Suami yang salihah, saleh dan salihah. Ya julun apabila tulah kawinnya tuh nah orang kawin tapi seperguruan rami, gurunya sama, pengajiannya sama, amaliyahnya sama, rami tulak ke pengajian. Tapi mun yang saikung katuju bamaulitan, saikung kada, perai dah nek. Yang saikung handak delapan tarawih, saikung handak 20 tarawih, talain masigit jua pulang. Jadi rami, antakuna zaujatuhu salihatan, mun kada beisi bini berarti belum salehah lagi. Ya kah? Belum ciri orang bahagia lagi. Nah, inilah supaya lakas kawin ulun guru ajar. Ya, ya, ja, mudahan lakas kawin yang belum kawin. Pina nyaring di muka nih, amin jar. Oh, gair banar ini. Lah, jadi itu pertama. Ciri orang bahagia antakuna zaujatuhu salihatan, istri yang salihah. Ngalih babinian nih wahini. Hanyar sehari puasa, baju hanyar manayang. Hanyar sehari. Ya, tapi suami yang saleh belum lagi masuk bulan puasa sudah memberikan kegembiraan lawan bininya. Nah, yang amas 50 gram. Ngaran ja kisah wae. Kisah ulun ini jangan dibahas karena bendanya kadada masalahnya. Bujur kalau apa kita mi, oh, mau banyaknya aja. Urang aturannya mambarii bini itu jangan parak hari raya. Sehari Ramadan tukarakan baju hanyar dulu. Nah, yang baju pian. Kaitu jua lawan kuitan kita. Ulun padahkan di majelis taklim. Ujar ulun lawan yang anak-anak ni nah masih hidup mama abah lagi, tukarakan tapih abah tu yang larang. Tukarakan baju koko yang larang, tukarakan kupiah yang larang abah. Mama kaitu jua, tukarakan mukena sidin, tukarakan baju dastar sidin supaya sidin tulak ke masjid, ke langgar tarawih tu baju hanyar sidin. Coba lihat, saking mama abah tu sayang dengan barian anak, kada dipakai sidin, parak harinya mamakai. Dan yang anak harus baucap, "Bah, mak, pakai pian tarawih." Hari raya kena bahai mai ulun julungi baasa pian. Antakuna auladuhu abraran. Ciri orang yang bahagia yang kedua adalah anak yang bakti lawan orang tuanya. Ulun padahakan lawan kakanakan di pesantren dalam beberapa minggu ini, ulun padahakan di pengajian tarus, oi jar kakanakan jar ulun. Ikam 11 bulan, 10 bulan di pondok pesantren, bah kirimi duit, bah kirimi baju, bah kirimi sandal, bah kirimi kupiah macam-macam, bulik ke rumah khidmat lawan kuitan. Layani mama abah di rumah. Apabila ganii babinian, ganii menyiapakan makanan. Lalakian ganii besesapu rumah. Magutul binian guru aja besesapu rumah itu aja. Oh kada. Wali ahlihi dza khidmatin mutawadhi'an lillahi fi daril fana'i zahida. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di rumah gawian sidin mambibini, mama sandal rabit jahit sorang, baju rabit jahit sorang, basasapu rumah nah membersihi. Ujar ulun lawan kakanakan di pondok pesantren, 11 bulan ikam jadi raja, bulik ka rumah, rajaakan mama abah ikam itu di rumah. Rajaakan sidin di rumah. Antakuna auladuhu abraran. Kadada jar ulun kakanakan ai yang saat ini mama abah menuntut lawan ikam, nak bari pang abah kupiah, bari pang abah duit, kada. Tapi akhlak yang baik bulik ka rumah, itulah yang diharapkan oleh orang tua. Dan kita yang saat ini sudah begawi, bausaha, beisi duit kepada macam-macam, ada beisi mama abah masih, masuk Ramadan, julungi sidin persiapan. Bah, mak, pian jangan lagi bausaha, pian baamal ibadah ya. Siapakan gula sidin, siapakan yang namanya minyak sidin, siapakan baras sidin berataan. Supaya masuk Ramadan ini baamal ibadah lawan Allah Ta'ala. Ulun ni, Pak ai, ngaran abah sudah kadada pang. Tapi mama masih ada lagi. Ulun beberapa tahun ini selalu berdoa lawan Allah Ta'ala. Ujar ulun, "Ya Allah, ya Rabb, jangan meninggalakan mama ulun dulu. Jangan meninggalakan ulun dulu sebelum ulun kawa membawa mama ulun ke Masjidil Aqsa untuk sembahyang di sana." Ulun selalu berdoa seperti itu, setiap malam berdoa seperti itu ulun, "Tuhan, jangan meninggalakan mama ulun. Jangan meninggalakan ulun, Tuhan, sebelum ulun membawa mama ke Masjidil Aqsa." Dan alhamdulillah, Rajab tadi, 27 Rajab, ulun kawa membawa sidin ke Masjidil Aqsa. Asalnya lawan mama aja handak berdua, tapi rezeki ada, alhamdulillah, lawan bini dibawa pulang. Jadi jar bini ulun, "Bah, pacang handap umur ya aja." "Kada," jar ulun, "kita akali ya Tuhan pulang." Ulun di Masjidil Aqsa berdoa pulang, "Ya Allah, ya Rabb," jar ulun, "jangan meninggalakan mama ulun, jangan meninggalakan ulun dulu sebelum ulun kawa membawa mama ulun ke makam Imam Ghazali berada di Irak sana." Nah, panjang pulang doa. Ayo seberataan, himungi mama abah di bulan puasa ini, أن تكون أولاده أبرارا. Pak, Bu, seberataan pasti handak menginginkan anak lebih baik daripada kita. Itu pasti. Nah, sekarang pertanyaannya, anak yang lebih baik daripada kita, apakah dari segi dunia, apakah dari segi akhirat? Dunia aja, Pak ai, Bu ai. Dunia, dunia itulah. Hari ini kita menyewa toko, behimat bausaha supaya kawa ditukari toko ini. Bujur kah? Behimat bausaha supaya kawa nukar. Behimat pulang bausaha, asalnya toko sebuah jadi dua buah. Behimat pulang jadi tiga buah toko itu. Itu behimat ngarannya. Setiap tahun itu harus ada perubahan. Setiap tahun harus ada peningkatan usaha. Nah, kaitu jua akhirat kita, Pak ai, Bu ai. Kaitu jua akhirat kita. Tahun ini aku tarawih biasa-biasa aja. Tapi tahun yang akan datang, ya tahun ini nih, harus tarawih full sebulanan. Pak, Bu, apa salahnya kita berniat? Kada salah kita berniat. Ini nah, mulai malam ini, "Tuhan, ulun berniat handak tarawih sabulanan." قدم النية قبل العمل. Dahuluakan niat dulu sebelum kita beramal ibadah. Pak, kita nih jadi umat Nabi Muhammad untung banar, alham. Kita nih nah jadi umat Nabi Muhammad, alham. Di mana untungnya? Beniat aja tuh nah sudah dicatat satu pahala. Menggawi pulang kena. Tapi jangan beniat wara aja. Tarawih kah aja kawan? Sudah beniat semalam jar. Nah, cahamuh manusia kayak ini. Ya kah? Nah, kita sudah mulai beniat sudah. Kenapa, Pak, Bu? Maaf, kita kada tahu, Pak. Yang di mana malam tarawih kena ada mama kah garing, atau anak kah garing, atau keluarga kah garing, atau siapakah yang meninggal, kada tarawih kita, tapi niat sudah dicatat oleh Allah Ta'ala. Tarawih kadada qadaan-qadaannya. Puasa masih kawa diqada lagi. Tarawih, ayo. Kita berpikir saat ini, Pak. Quran kayapa tarawih? Kemudian pulang kaina tasbih seperti apa tarawih? Nabi sudah mamadahakan. Ujar Nabi Muhammad, "كم من صائم ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش." Berapa banyak yang namanya seseorang itu puasa, tapi yang inya dapat lapar dan haus saja. Di sinilah para ulama membagi puasa itu tiga derajat puasa itu. Satu, puasa orang awam. Dua, puasa orang khawas. Tiga, puasa khawasul khawas. Pak, beribu maaf. Jangan kita ini, kan pian ini kan tuhaan sudah barataan. Pak, Bu, maaf, beribu maaf. Kakanakan wahini, Pak, lawan kakanakan bahari itu lain banar. Kakanakan wahini lawan kakanakan bahari itu berbeda. Kakanakan bahari tuhaan sudah. Bujur kalo? Bahari pian puasa tuh kada banyak yang maaur, Pak. Kada banyak yang maaur tuh, kada banyak. Tapi wahini kakanakan nah kada keluar kamar. Dasar kada keluar kamar kada. Tapi nah, live streaming, kirim paus dong, kirim gift dong. Oh my, handak begift. hakun besepeda maangkat-angkat, jar. Hi, aro mawar wara, sakuin aja mawar tu pintar ai. Hakun dibunguli urang. Ayo sabarataan. Kurangi media sosial, kurangi bergaul kita di bulan puasa ini. Maaf beribu maaf, Ramadan ini 30 hari paling lawas. 30 hari. Apabila 30 hari ini los, selesai sudah. Kita berharap jadi wali, asa kada harapan. Bujuran, asa jauh harapan jadi wali ini. Paling wali nikah mun handak. Mun wali bujur wali asa jauh harapan. Hah? Iya kah? Matinya karamat-karamat orang-orang bahari tu jarang wahini ada lagi. Kenapa wahini banyak mangaku baisi karamat? Almarhum guru itu waktu abah bahaji, kan termasuk di dalam kitab Manaqib Bughyatul Muhibbin itu. Almarhum abah tu pas di Makkah melihat almarhum Guru Sekumpul ada di Makkah itu. Satu di ketika tawaf, disasahi sidin. Kedua di Padang Arafah, disasahi abah. Cuma kada dapat. Imbah bulik ke Banjar, sebelum masuk ke rumah sidin, ada Nini Rahmah dan sanak sidin dulu. Jadi ujar almarhum abah, "Mak, abah tahun tadi bahaji kah tulak?" "Kada, ada ya abah ikam di rumah." "Kada ulun melihat sidin, Mak ai," jar almarhum abah, "di Makkah, pas di Padang Arafah bahaji." "Kada, ada ya abah ikam di rumah," jar Nini Rahmah nih. "Ada ya abah ikam di rumah. Cuman nak ai," jar sidin, "aku melihat abah ikam di kamar pakaian ihram. Aku melihat abah ikam pada tanggal 9 Dzulhijjah itu di kamar bapakaian ihram." "Oh," jar abah, "sudah, ya ai dah, kada perlu betakun lagi." Itu karamat urang. Sorang baihram di Halabio sini. Ya. Kada lawas tangkap urang. Urang ka Banjar sambang lihum sana. Kan jadi pai jauh banar kita wahini. Jadi intinya kehidupan kita nih, kita yang memulai, kita yang menyudahi. Kita yang memulai, kita yang menyudahinya. Jaka bahasa Banjarnya, kita yang handak bahagia, kita jua yang maulah bahagia. Yang maulah handak sedih, kita jua yang maulah sedihnya. Apa yang disedihakan? Ujar Cita-Citata. Sakitnya tuh, nah, di sini ya, sini nah, sakitnya tuh. Berarti kalau kita handak membalikakan sakit tuh di sini, bahagia tuh pun di sini jua. Bujur kalo? Bukan di duit yang banyak, bukan di pangkat yang tinggi, bukan dari segala kelengkapan itu ada bahagia, kada, tapi kita yang meolah kebahagiaan itu. Bah, mun kita ni pai kadang-kadang macam-macam. Sambatan urang tu kadada habisnya. Lambat kawin sambati urang. Ah, jar kawan kada payu ikam ni lah, jar. Ada, ada kawa ai balum jodohnya, jar. Badoa, "Ya Allah, barang aja kayapa kana asal kawin Tuhan ai," jar. Kawin, nya doa jua sembarang jua doanya. Kawin, kawan ampih lah menyambati, kada, "Mahirangnya bini ikam lah," jar, han, Pak. Ih. Ayo, seandainya kada disambati urang jua pang, lawas kawin kada sing anakan pulang, kada bisa maulah kah, jar. Ayo, Pak. Jadi bahasa Banjarnya, Pak, kita yang maulah kebahagiaan, maka kita akan bahagia. Maka kita akan bahagia. Baisi anak pulang, Pak ai, lalakian, lalakian kali limanya. Bah, aja kada bisa maulah nih, jar. Upahakan lawan kami aja, jar. Jaka kawanan, upahakan lawan kami aja, jar. Diupahakan. Muda kaya nang bejualan apa aja lagi. Han, mulai sebelum kawin sampai kawin. Jadi kehidupan kita nih, Pak, mun memikirakan itu kadada habisnya. Baik kita memikirakan Ramadan yang di hadapan ini, aku maksimal kah baamal ibadah, kada kah? Apabila maksimal, mulai malam ini sudah kita atur, aku sakali khatam, Aku handak puasa bujur-bujur, karena tingkatan puasa itu ada tiga. Satu, puasa orang awam, maaf beribu maaf. Sebagai penuntut-penuntut ilmu agama, janganlah kita berada di puasa awam ini. Jangan. Puasa awam ini adalah hanya sekedar makan kada, minum kada, maaf, bejima kada. Itu aja. Maka bahasanya puasa orang awam ini sekedar menggugurkan kewajiban, artinya kada dihisab lagi di hari kiamat. Puasalah, puasa ai inya, tapi pahalanya kadada. As-saumu li wa ana ajzi bih. Yang kedua, tingkatannya adalah, nah, ini kita berusaha seberataan. Apa? Yang kedua martabat orang puasa adalah puasa khawas. Di samping inya makan kada, minum kada, bejima kada, inya memuasaakan anggota batang tubuhnya dari segala kemaksiatan. Khamsatu asya tuhbitu sauma ay tubtilu sawabahu. Ada lima yang mahilangakan pahala puasa kita. Kita kada handak minta pahala. Siapa yang handak minta pahala? Kada, tapi Allah yang memberi. Nabi Muhammad mamadahakan kaini supaya dapat. Nah, tinggal kita aja lagi, Pak ai. Ayo sabarataan. Jadi yang kedua, tingkatlah kepada naik puasa yang khawas ini. Jadi intinya, bulan puasa yang akan kita hadapi ini, jangan tapi banyak begaul. Silahkan begaul sekedar perlu. Ke majelis taklim misalnya, nih bulan puasa jalan lah guru. Ah, jalan masih. Hari Sabtu jam 2. Oh, luar biasa. Banyak pahalanya. Salangkah satahun baamal ibadah. Tinggal kita aja lagi. Cuman guru ai ulun jar, ke majelis taklim tu kan wajib jua kalo guru hukumnya lah jar, puasa wajib jua. Ulun mun ka pangajian guru kada kawa puasa, kayapa ulun ni ulah jar. Kan lancar pander. Ulun guru jar mun ka pangajian kada puasa, mun puasa kada ka pangajian, napa satu? Kan gitu bahasa kita. Nah, jadi kalau kita hidup di dunia saat ini, cari, Pak, Bu, maaf beribu maaf, Ramadan yang telah lewat kadada jaminan semua diterima amal ibadah. Yang akan kita hadapi, kita berusaha. Di samping kita puasa, makan kada, minum kada, bejima kada, kita puasakan mata, telinga, muntung kita, kemaluan kita, batis tangan kita dari segala-segala kemaksiatan. Supaya menjaga tu kayapa? Jangan tapi banyak begaul. Bedusta. Apabila bedusta ni napa? Malam ini kita bedusta, Pak ai. Esok pian bedusta. Bedusta nih esok. Satu ja dosanya. Dosa bedusta ya. Tapi apabila masuk Ramadan, dosanya dua. Satu, bedusta itu bedosa. Yang kedua, mahapusakan pahala puasa kita. Siap guru ai jar. Ulun kada bedusta puasa tu. Kena imbah isanya bedusta pulang. Jadi kesimpulan yang paling nyaman adalah, jar Nabi, ada empat ciri orang bahagia. Satu adalah antakuna zaujatuhu salihatan, yang itu istri yang salehah. Kedua, antakuna auladuhu abraran, baisi anak, anaknya itu anak yang berbakti. Yang ketiga adalah wa khulata'uhu salihin, pergaulannya, perkumpulannya orang-orang yang saleh, yang katuju ke pengajian, yang katuju sembahyang tarawih, yang katuju qiyamul lail. Kami di Banjar tu, Pak ai, alhamdulillah pang lah di Banjar tuh, apabila 10 malam terakhir, masya Allah, Masjid Raya hibak, Masjid Jami hibak, rami. Jam 2 mulai sampai jam 4, rami luar biasa. Apalagi malam ganjilnya, tahu banar bubuhannya nih ganjil genap tuh nah. Iyalah, rami baamal ibadah itu. Kenapa? Sembahyang tasbih, Pak. Mun surangan kawa aja, kalau pina camuh. Tapi yang bagus tuh beimaman paling nyaman sudah, ya ada kawan sujud awal nah, langsung tahiyat, taguring ya. Ayo sabarataan, ayo kita ni napa? Jadi mun urang handak bahagia, istri yang salehah. Ya kah? Kita berdoa terus, mudahan bini salehah barataan. Camuh jua kita mun bini ni kada salehah. Marangut muha. Napa? Ya julun mangiau tu ya sayang, cinta. Yang, kuyang sekalinya. Tahu jua buhan pian kuyang lah. Jadi tungkat pertama, yang kedua anak yang saleh. Kemudian yang namanya orang handak bahagia tuh kakawanan tuh orang-orang yang saleh, katuju rami, ke pengajian kah yo. Aku asa kulir kam jar anu, antuk banar mata. Eh sudah aku bakandaran lawan aku nah. Ayo nah. Tuh mau kaya itu, Pak. Duduk nah berokok tengah hari. Tengah hari berokok nah. Tengah hari. Oi, jarang. Puasa kah? Sorang ni kada wajib lagi puasa buhannya, ya. Baca buhannya napa ni dalilnya? Orang mati itu kada wajib puasa. Orang mati apa wajib kalau puasa? Jangan sembahyang kada wajib lagi. Sorang ni sudah mati, mutu qabla an tamutu sudah. Berdalil kawan. Tengah hari nah berokok Indomie dua bungkus. Nah berokok nah, apa jar kawan? Sorang sudah mati pang jar. Kalau kaini pai bakawan, dalil napa aja kada masuk di akal. Pian kena malam lawani berokok jua. Cucul awaknya rokok. Cucul, aduh panas jar. Nah, orang mati kada mau merasa panas. Itu aja jawabannya. Pian tuh ada mayit lo, mayit tuh nah pian cucul bukah lah inya lah. Kada buka itu bujur-bujur mati. Mun masih aduh panas itu kada mati. Kulir puasa. Itu aja intinya. Nah, jadi kita planning ke depan. Ramadan ini anggap Ramadan terakhir. Dan ingat, harus berbeda Ramadan yang akan kita hadapi dengan Ramadan yang telah lewat. Sekali khatam, dua kali khatam. Kakanakan di pondok ulun wajib tiga kali khatam. Kakanakan ulun yang tiga aliyah wajib lima kali khatam Al-Quran. Tahun tadi ada 24 kali khatam Al-Quran. Ulun ni kan sangka jahat jua lawan manusia. Bujur jua kah julun ni? Kita apa sangka jahat kan bujur jua kah julun kan? Mengkiau kawanannya, bujur guru ai jar, inya di masigit aja. Kena kakawanannya guringan, inya kada guring. Oh, bujur berarti julun. Ulun pacul jam tangan ulun, nah pakai julun, kubariakan julun. Jadi alhamdulillah. Jadi bukannya kada mampu, Pak ai, kita yang kada hakun. Bukannya kada mampu tarawih, kita yang kada hakun. Kada usah. Pokoknya jangan bececapatan. Ini hanya sembahyang sunat isya. Langgar sana. Assalam. Abahnya bedahulu jar. Apa ini jar? Menggawil aja lawan imam. Mam, kita kada usah besurah-surahan. Jadi kaya apa? Kaya apa ikam baca Fatihah? Pokoknya mamai pian baca Fatihah, kami baca Fatihah jua. Aduh, kaya apa ji imam? Mun pian kada umpat, kami kada menggajihi pian. Ayo umpat sudah aja. Iya tuh baik. Nah, langsung becapat besalawatan kada jua. Allah. Jadi langgar yang as-salata jami'ah hanyar autiru wa majidu wa azimu buhan kita Allahumma salli ala. Jadi melanggar buhannya. Nah, bedahulu buhannya jar. Ya minggu, ya malam esok tuh jangan bakabliyah, ba'diyah, langsung isya. Berapa? Dua rakaat aja. Kasar aja dikasar. Dikasar isya pikirakan lah pian. Han. Santai aja kita pai. Yang penting selamat aja. Nya tarawih ini kada lawas. Kada lawas tarawih ini pai. 30 malam paling lawas. Ayo ja. 30 malam paling lawas. Besalawat kaya urang bahari jua. Iya kah? Al-Badru Sayyiduna Muhammad, raminya sallallahu alaihi. Dan kita nih kaya Halabiu, kami di Bitin, kami di Gamut itu masih apabila masuk pengantin tuh besalawat. Mana yang tuha, yang tuha, yang tuha, yang tuha, yang tuha. Karena yang tuha ini kan dituhaakan. Karena dasar tuha. Pasti, eh pengantin jangan naik dulu. Kita kiau kai dulu jar. Ah, salawat lah ini. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad hanyar masuk baambil barakat salawat ni nah. Kita percaya masih barakat. Berapa banyak kampung-kampung dimasuki oleh bubuhan yang sebelah yang kada percaya lawan barakat itu lagi. Lestariakan barakat itu, basalawat. Saapa ada basalawat itu, pai? Talalu lancar basalawat, taka tahlil kena. Salah, cara basalah jua. Iyalah. Jadi anu santai ja, kada asal sembahyang tarawih santai. Ngini bacapat-capatan baapa jua. Nah, jadi yang penting tarawih lah. Ya, jangan kada tarawih, kaya itu nah, itu aja intinya. Karena tarawih hanya di bulan puasa. Nah, jadi mudahan ada manfaatnya. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta ridho. Kita doakan guru-guru kita di sini, mudah-mudahan sidin sabarataan sehat walafiat, diberikan kesehatan yang sempurna, diberikan umur yang panjang, dan dikabulkan segala hajat, hajat sidin dunia dan akhirat, dan kita sabarataan mudahan diberi taufik hidayah oleh Allah supaya kita mau baamal ibadah di bulan puasa dan diterima amal-amal ibadah kita, dan kita akan berjumpa di Ramadan-Ramadan yang akan datang lagi. Amin, amin ya rabbal alamin. Ulun guru banyak-banyak minta maaf, minta halal, minta ridho atas segala kekurangan dan kesalahan. Hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.